Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita mendapat taufik dan restunya sehingga dapat memasuki tahun hijrah baru 1437. Mudah-mudahan dengan perpanjangan usia kita menjadi manusia yang lebih baik berbanding tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Sebab hadirin dan hadirat rahimakumullah, perpanjangan usia tidak semestinya melambangkan kebaikan seseorang. Tetapi kebaikan seseorang di mata Tuhan, di sisi Allah, sangat tertakluk sampai di mana kebaikan amalnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia orang yang semakin panjang usianya, semakin baik amalnya. Wa syarrun nas, seburuk-buruk manusia, man tala umruhu wa sa'a amaluh. Seburuk-buruk manusia pula ialah orang yang semakin lanjut usianya, semakin buruk amalnya. Saya ulang sekali lagi terjemahan hadis. Sebaik-baik manusia orang yang semakin panjang usianya, semakin baik amalnya. Seburuk-buruk manusia ialah orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk amalnya. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari hadis tersebut, buruk baiknya manusia bukan ditentukan sangat oleh panjang pendeknya umur, tapi yang paling menentukan ialah umurnya sama ada diisi dengan hasuna amaluh, baik amalnya, atau sebaliknya sa'a amaluh, buruk amalnya. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, sesuai dengan tajuk yang diminta, yaitu fastabiqul khairat, hendaklah kamu berlomba-lomba kepada kebaikan. Dia ada kaitannya. Kalau ingin menjadi manusia yang baik di sisi Allah,
kita kena berlomba-lomba. Allah Subhanahu wa taala berfirman untuk kita jadikan sebagai asas pembahasan pagi ini, iaitu ayat 48 dari surat Al-Maidah. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab wa muhaiminan alaih fahkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja walau syaa Allah la ja'alakum ummatan wahidah walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ilallahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Ayat 48 surat Al-Maidah. Terjemahan ayat. Dan kami telah turunkan kepadamu Al-Quran dengan membawa kebenaran, membenarkan apa yang sebelumnya, yaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya, dan batu ujian terhadap kitab-kitab yang lain. Maka putuskanlah perkara mereka menurut apa yang Allah turunkan, dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu mereka dengan meninggalkan kebenaran yang telah datang kepadamu. Untuk tiap-tiap umat di antara kamu, kami berikan aturan dan jalan yang terang. Sekiranya Allah menghendaki, niscaya kamu dijadikannya satu umat saja. Tetapi Allah hendak menguji kamu terhadap pemberiannya kepadamu. Maka berlomba-lombalah berbuat kebajikan. Hanya kepada Allah lah kembali kamu semuanya. Lalu diberitahukannya kepadamu apa yang telah kamu perselisihkan itu. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari ayat ini, Allah telah turunkan kepada kita umat akhir zaman kitab
yang membawa kebenaran, membenarkan kitab-kitab sebelumnya. Dia berfungsi sebagai batu ujian, iaitu kayu pengukur. Jangan kamu ikuti hawa nafsu mereka. Bila kamu berhukum, berhukumlah dengan apa yang telah diturunkan. Berlomba-lombalah kamu kepada kebaikan. Kelak Allah akan beritahu kamu apa yang kamu perselisihkan. Hadirin dan hadirat, di dalam ayat ini kita disuruh supaya fastabiqul khairat, berlomba-lombalah kepada kebaikan. Di antara ayat yang dibaca oleh imam tadi, Allah menjelaskan, duribat alaihimuz zillah aynama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Ditimpakan kehinaan ke atas manusia, tidak kira di mana mereka berada, kecuali mereka yang baik hubungan dengan Allah dan mereka yang baik hubungan dengan sesama manusia. Ayat itu pula memberi isyarat, andai kata tidak mau menjadi insan yang hina, kita mestilah memperbaiki dua hubungan. Hubungan pertama dengan Allah dan hubungan kedua dengan sesama manusia. Hablum minallah dan hablum minan nas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada dua perkara yang sangat asas dalam beragama. Pertama, kita perlu sebut agama ada dua jenis. Ada agama langit dan ada agama bumi. Agama langit iaitu agama yang diturunkan dari langit, yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia pilihannya setiap generasi berupa wahyu. Lalu manusia pilihan yang bergelar rasul itu disuruh agar menyampaikan kehendak Allah kepada umat masing-masing. Agama itu namanya agama langit. Adapun agama yang hanya direka-reka oleh manusia, itu namanya agama bumi. Mereka tak punya rasul, mereka juga tidak punya kitab. Itu sebabnya dalam pandangan Islam, orang-orang kafir terbagi dua. Pertama namanya kafir ahli kitab, dan yang kedua namanya kafir musyrikin. Tolong ikuti firman Allah ayat 1 dari surat Al-Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah.
Orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin tidak akan meninggalkan agama mereka masing-masing sehingga datang bayyinah. Allah menceritakan keadaan umat manusia ketika Allah utus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu ada dua jenis kafir. Pertama, kafir ahli kitab. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab. Ada yang ahli kitab, ada musyrikin. Ahli kitab merujuk yang paling popular Yahudi dan Nasrani. Musyrikin penyembah-penyembah berhala yang ada di Mekah. Mereka tak punya nabi, rasul, mereka juga tak punya kitab. Masing-masing mereka berjanji dan berazam, kami tidak akan tinggalkan agama kami, kepercayaan kami, sama ada ahli kitab atau musyrikin, sehingga datang bayyinah. Bayyinah maknanya bukti. Tapi makna bayyinah di sini Allah explain, Allah tafsirkan dengan ayat berikut. Ini yang dipanggil dengan Quran, tafsir Quran. Apa itu bayyinah? Allah sendiri yang jelaskan pada ayat berikut. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah, yaitu Rasul dari Allah, Rasulun minallah, Rasul dari Allah, yatlu suhufan mutahharah, yang membaca kitab yang suci. Rasul dari Allah itu maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang membaca kitab yang suci maksudnya Al-Quran. Tetapi hadirin dan hadirat, apa yang terjadi setelah Nabi Muhammad muncul, setelah Quran diturunkan, apa yang terjadi? Ahli kitab enggan terima Muhammad, musyrikin juga enggan. Jika dibandingkan ahli kitab dengan musyrikin, ahli kitablah sepatutnya orang pertama yang menerima Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebabnya? Karena ahli kitab telah dapat maklumat banyak dari rasul-rasul mereka, telah mendapat maklumat yang banyak dari kitab-kitab mereka tentang ciri-ciri atau sifat-sifat rasul akhir zaman. Tetapi sayangnya justru mereka lah menjadi orang pertama yang menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya di dalam surat Al-Baqarah Allah tegur Bani Israel. Apa bunyi teguran Allah kepada Bani Israel? Wala takunu awwala kafirin bih. Janganlah kamu menjadi orang pertama-tama yang kufur terhadapnya. Ini teguran keras. Allah tidak menyebut jangan kamu jadi orang yang kafir terhadap Nabi Muhammad. Bukan begitu bentuknya. Jangan kamu menolak Muhammad. Tapi Allah gunakan istilah wala takunu awwala kafirin bih. Janganlah kamu jadi orang pertama yang kufur terhadap Muhammad. Bukan jangan kufur terhadap Muhammad,
tapi jangan jadi orang pertama yang kufur terhadap Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebabnya? Dengan maklumat dan informasi yang mereka dapat dari nabi dan kitab mereka, betul tak sepatutnya mereka jadi orang pertama yang terima Muhammad? Betul tak? Adapun musyrikin, penyembah berhala yang tak punya rasul, tak punya kitab, kalaupun mereka menolak Muhammad, itu wajar saja sebab mereka tak ada maklumat. Nah, bila kita lihat apakah penyebab utama ahli kitab menolak Muhammad, dan apa pula sebab musyrikin menolak Muhammad, di sinilah yang kita patut bersegera mencari kebenaran atau kebaikan. Dikenal pasti bahawa Yahudi dan Nasrani, ahli kitab, menolak Muhammad karena Nabi Muhammad bukan dari kalangan bangsa Arab. Sebab majoriti rasul, majoriti kitab dari langit yang diturunkan oleh Allah adalah dari kalangan Bani Israel. Salam. Itu sebabnya kata Imam Ibn Katsir, dari 315 rasul semuanya hanya 10 saja yang bukan dari kalangan Bani Israel. Dari 315 rasul, cuma yang wajib kita ketahui 25, karena itu yang nama-namanya disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Dari 315, 10 saja yang bukan dari kalangan Bani Israel. Jadi yang paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh, Musa, kemudian Isa, kemudian in between Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya, semuanya Bani Israel. Baru 600 tahun kemudian setelah Nabi Muhammad, 600 tahun kemudian setelah Nabi Isa diangkat, muncul Nabi Muhammad, baru orang Arab. Malah sebelum Musa, Yusuf, kemudian sebelum itu ayahnya Yaqub, semuanya adalah Bani Israel. Oleh sebab itu Bani Israel sudah beranggapan diri mereka lah yang paling mulia di sisi Allah. Oleh sebab itu mereka tidak boleh terima bila Rasul yang diutus itu bukan dari kalangan mereka. Adapun musyrikin menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padahal Nabi Muhammad dari kalangan mereka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dari kalangan mereka, Arab, Quraisy. Tapi mengapa orang-orang Arab menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Penyebabnya bukan karena lain suku, penyebabnya bukan karena lain bangsa, tetapi karena Muhammad membawa ajaran bercanggah dengan ajaran nenek moyang, bercanggah dengan tradisi. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, bila kita ambil pengajaran dari surat Al-Bayyinah ini dan mengenal pasti penyebab ahli kitab menolak Rasulullah, menolak Al-Quran, yaitu karena yang menyampaikan kebenaran ini bukan Bani Israel. Hati-hati. Andai kata kepada kita umat Islam hari ini disampaikan kebenaran, tetapi karena yang menyampaikan kebenaran itu bukan dari kalangan bangsa dan suku kita,
bukan Malaysia bangsanya, bukan Melayu sukunya, lalu kita tolak, maknanya sifat ahli kitab Yahudi dan Nasrani sedang bersemi di dalam jiwa kita. Na'udzubillahi min zalik. Sebaliknya, apabila kita mendengar kebenaran yang disampaikan, dan kebetulan kebenaran yang disampaikan dari Quran dan Sunnah Nabi bercanggah dengan tradisi nenek moyang, lalu kita tolak, nah, sifat musyrikin Arab jahiliyah pula sedang bersemi di dalam jiwa kita. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat rahimakumullah, marilah kita terima kebenaran, tak kira dari mana datangnya. Jika kita benar-benar ingin mendapat hidayah Allah, tolong ikuti ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar, memberi gambaran ini dengan begitu jelas. Tolong ikuti. Fabashir ibad alladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Terjemahan ayat: sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku. Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan berita gembira kepada hamba-hambanya. Tapi hambanya yang punya sifat bagaimana? Allah sebut dua sifatnya. Alladzina yastami'una al-qawl, yaitu hamba-hamba kami yang suka mendengar perkataan, suka dengar. Kata Imam Ibn Taymiyah dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Kabir, manusia bila dibagi berdasarkan pendengaran, ada manusia yang tak suka mendengar. Tak suka mendengar, jangan harap akan dapat hidayah. Yang kedua, manusia yang suka mendengar tapi tidak faham. Yang ketiga, manusia yang suka mendengar dan faham tapi tidak amalkan. Yang keempat, manusia yang suka mendengar dan faham dan amalkan. Kalau saya boleh tambah satu lagi, ini yang terbaik. Suka dengar, faham, amalkan, dan dia mesti rajin menyebarkan. Itu sebabnya kata Abdullah Al-Mubarak, Abdullah Al-Mubarak menyebut adab-adab menuntut ilmu ada 6. Adab-adab menuntut ilmu ada 6. Pertama, niat mesti ikhlas. Yang kedua, istima', dengar dengan tekun. Pertama, niat mesti ikhlas. Yang kedua, apa dia tadi? Dengar dengan tekun. Yang ketiga,
al-fahmu, faham. Baru yang keempat, al-hifzu, simpan dalam memori. Yang kelima, al-amalu bih, kita amalkan apa yang kita sudah dengar, fahami dan simpan dalam minda itu, kita kena amalkan. Dan yang keenam, an-nashru, iaitu sebar-sebarkan. Ustaz ulang sekali lagi, kata Abdullah Al-Mubarak, adab menuntut ilmu ada berapa tadi? 6. Pertama, niat mesti ikhlas. Yang kedua, istima' dengar dengan tekun. Yang ketiga, faham. Yang keempat, simpan seberapa yang boleh. Walaupun kita tahu daya menyimpan berbeza antara seseorang dengan orang lain, seberapa yang kita ingat, kita kena amalkan. Dan setelah kita amalkan, kita kena sebarkan. Hadirin dan hadirat, syarat pertama orang yang layak mendapat berita gembira berdasarkan surat Az-Zumar 17-18 tadi, apa dia? Yastami'unal qaul, suka dengar. Termasuklah dengar tazkirah, termasuk tak dengar nasihat, termasuk tak dengar ceramah. Dengar yang berfaedah. Tapi hadirin dan hadirat, tidak cukup dengar saja. Syarat kedua disebut oleh Allah dalam ayat tersebut, fayattabi'una ahsana. Mereka hendaklah mengikuti mana yang terbaik. Fayattabi'una ahsana, maknanya bukanlah semua yang kita dengar kita kena ikut. Fayattabi'una ahsana, kita kena ikut mana yang lebih baik. Apa ukuran yang lebih baik? Berdasarkan siapa yang cakap atau berdasarkan kekuatan hujah? Kekuatan hujah. Ini yang kita sebutkan tadi. Kalau Yahudi yang selama ini tertunggu-tunggu kemunculan akhir zaman, karena mereka telah mendapat maklumat banyak dari rasul mereka Musa dan Isa, mereka dapat maklumat banyak dari kitab Taurat dan Injil tentang ciri-ciri rasul akhir zaman, tetapi mereka tolak karena yang menyampaikan itu lain suku, lain bangsa. Jangan ada sifat seperti ini. Sebab mengikuti mana yang terbaik bukan terletak siapa yang menyampaikan. Betul tak? Tetapi kita kena tengok sampai di mana kekuatan hujah. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, apabila dua sifat ini ada pada seseorang, yang pertama suka mendengar, kemudian untuk dia ikut mana yang terbaik, maknanya yang mana yang paling kuat hujahnya, apa kata Allah? Tolong ikuti. Ulaika allazina hadahumullah. Mereka lah orang-orang yang mendapat hidayah Allah. Wa ulaika hum ulul albab, dan mereka lah orang-orang yang berfikiran waras, orang yang berakal. Oleh sebab itu, kalau Ustaz A kata rokok itu haram, Ustaz B kata rokok itu makruh, Ustaz C pula kata rokok itu sunat hukumnya. Ustaz A bawa ayat-ayat Quran, wala tulqu biaidiakum ila tahlukah, jangan kamu campak dirimu dalam kebinasaan. Betul tak semua doktor sepakat rokok itu boleh merosak kesihatan? Belum lagi produk itu produk dari mana? Rokok-rokok jenama tertentu
berbilion-bilion mengirim ke Israel untuk membunuh umat Islam. Itu dari sudut lain pula. Bau rokok tidak disenangi malaikat, kata Ustaz A haram. Ustaz C kata karena rokok tidak disebut, dilalahnya, pendalilannya zanniyah, bukan qat'iyah, tidak putus, tidak confirm, tetapi zanni, sangkaan saja, lalu hukumnya makruh. Okeylah yang kedua. Yang ketiga, sunat, tanpa membawa mana-mana dalil. Paling-paling dengan merokok dapat inspirasi dan ilham. Lalu kita ikut pendapat Ustaz C, maknanya bahlul lah tu. Di mana akalnya? Ini lengkap dengan dalil. Ini pula cukup dalilnya. Yang kedua tu masih okey lah, kalau tak pun yang pertama. Tapi ambil yang ketiga, awak tak akan dapat hidayah. Awak dikategorikan orang yang tak punya akal. Contoh saja. Maknanya dalam kita mengikuti, kita mesti cenderung kepada dalil yang lebih baik. Tolong ulang sekali lagi. Fabashir ibad alladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar perkataan, lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Mereka lah orang-orang yang mendapat hidayah Allah, dan mereka lah orang yang berakal. Nah, berbalik kepada tajuk kita, fastabiqul khairat. Saya ingin perkenalkan satu lagi ayat Al-Quranul Karim tentang pembahagian manusia, iaitu ayat 32 dari surat Fatir. Tolong ikuti. Summa awrasnal kitab alladzina astafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairat biiznillah zalika huwal fadlul kabir. Terjemahan ayat. Kemudian kitab itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Maksudnya, kemudian Quran itu kami warisi dari hamba-hamba kami yang kami pilih. Sebab hadirin dan hadirat, rezeki ditinjau dari satu sisi terbagi dua. Rezeki dunia dan rezeki agama. Rezeki terbagi berapa tadi? Dua. Rezeki dunia dan rezeki agama. Nabi SAW jelaskan, rezeki dunia Allah bagi pada orang yang Allah suka
dan kepada orang yang Allah benci. Allah bagi. Tak pilih bulu. Umpamanya punya harta, punya pangkat, kesihatan, punya isteri, punya anak, punya rumah, punya kereta, punya ladang, semua itu dalam kategori rezeki apa? Dunia. Allah bagi, tak pilih. Sebab kejayaan dunia syaratnya satu saja, usaha. Bukan agama, bukan niat yang ikhlas, bukan. Ingin menjadi leader, bekerja keras, tabur duit, akhirnya jadi ketua juga. Betul tak? Fitnah sana, fitnah sini, akhirnya muncul juga jadi leader. Jadi pemimpin, rezeki apa? Dunia. Rezeki agama, satu lagi rezeki agama. Betul tak? Nomor satu rezeki agama itu iman, Islam, hidayah, tawakal, sabar, ikhlas. Itu semuanya dalam kategori rezeki agama. Nah, terhadap rezeki agama pula, kata Nabi, Allah akan bagi pada orang yang Allah suka saja. Dengan kata lain, Allah pilih-pilih untuk bagi rezeki agama. Oleh sebab itu, tidak salah kalau sesetengah ustaz-ustaz kita mengawali ceramahnya, alhamdulillah, hadirin dan hadirat, karena Allah telah pilih kita untuk datang salat subuh dan mendengar ceramah pada pagi ini. Boleh tak? Allah pilih kita. Betul tak? Karena salat berjamaah, attend class, dia termasuk rezeki dunia atau agama? Agama. Tapi hadirin dan hadirat ini, kalau ada nasi lemak nanti, jangan pula ditolak. Kalau ada, sekali lagi, kalau ada roti canai, makanlah, tak apa. Tapi setuju tak kalau Ustaz katakan bukan itu matlamat utama kita datang ke masjid? Betul tak? Itu sebabnya kata Syekh Waliullah Ad-Dahlawi dalam kitabnya Hujjatullah Al-Balighah, mengapa masuk masjid minta rahmat? Mengapa keluar masjid minta fadilah? Beliau ulas. Rahmat, kata beliau, dalam bahasa Arab dia membawa makna an-ni'am al-ukhrawiyah, nikmat yang bersifat keakhiratan. An-ni'am ar-ruhaniyah, nikmat yang bersifat kerohanian. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, ya Allah, bukakanlah untukku segala pintu rahmatmu. Karena rahmat itu dalam bahasa Arab mengandung makna nikmat yang bersifat keakhiratan, kerohanian. Bila keluar pula kita minta Allahumma inni as'aluka min fadlik, atau Allahumma ftahli abwaaba fadlik, ya Allah, bukakanlah untukku semua pintu fadilatmu. Al-fadlu pula an-ni'am al-jasmaniyah, an-ni'am ad-dunyawiyah. Kita balik nak jumpa isteri, anak, kita balik untuk meneruskan kerja-kerja rumah kita, kita keluar masjid untuk terus bawa taksi, bawa penumpang, cari rezeki, kita keluar masjid karena kita tidak makan, tidak sarapan. Betul tak? Itu semua nikmat keduniaan, jasmani. Ingat selalu falsafah ini. Cuma sekali lagi, bila masuk masjid ada hidangan, makanlah, tak apa.
Tapi itu bukan matlamat. Sekali lagi, hadirin dan hadirat, rezeki terbagi berapa tadi? Dua, rezeki dunia dan rezeki agama. Rezeki agama Allah Subhanahu wa taala tidak beri pada semua. Berbalik pada ayat. Kita boleh sampai jam berapa sebenarnya ni? Subhanallah. 10 kita dah mula di sana. Boleh 15 minit lagi boleh? Okey. Kita selesaikan ayat tadi. Ustaz sedang bercakap tentang warisi. Kemudian kitab itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih. Dia membawa makna nikmat apa itu? Quran diwarisi agama. Alhamdulillah. Cuma kata Allah, manusia yang kami warisi Quran itu ada 3 kategori. Ada yang menzalimi diri mereka, dan ada yang pertengahan, dan ada pula di antara mereka yang berlomba-lomba kepada kebaikan dengan izin Allah. Itu dia. Walaupun ketiga-tiganya mendapat rezeki agama, namun tidak satu maqam mereka, tidak satu tahap mereka. Ada yang namanya zalimul li nafsih, yang menzalimi dirinya sendiri. Ada yang muqtasid, hemat asalnya, ekonomik. Itu sebabnya bila ada istilah fakulti ekonomi, bahasa Arabnya kulliyatul iqtisad, ekonomik. Dia terlalu ekonomik, terlalu hemat. Sabiqum bil khairat, ini berlomba-lomba kepada kebaikan. Hadirin dan hadirat, golongan pertama yang diwarisi Al-Quran, yang mewarisi Al-Quran, golongan pertama zalimul li nafsi, yang menzalimi dirinya, maknanya buat baik banyak, buat jahat juga banyak. Dia salat, dia puasa, dia naik haji, dia umrah, dia berzikir, dia baca Quran, dia bersedekah, dia mengeluarkan zakat, tapi rasuah juga. Minum arak juga. Berzina juga. Golongan ini namanya golongan zalimun li nafsi. Orang yang menzalimi diri sendiri. Cuma yang dia tidak buat satu saja. Syirik. Golongan yang kedua muqtasid. Ada yang mengartikan muqtasid ini, mereka buat suruhan-suruhan Allah yang wajib-wajib saja, sunat tidak. Terhadap larangan-larangan Allah yang dia jauhi, yang haram saja, yang makruh masih buat. Mana yang lebih baik antara zalimul li nafsih dengan muqtasid? Muqtasid relatif lebih baik. Tapi hadirin dan hadirat, adapun golongan yang ketiga, sabiqum bil khairat, berlomba-lomba kepada kebaikan. Mereka terhadap suruhan Allah bukan hanya buat yang wajib, tapi juga buat yang sunat. Terhadap larangan-larangan Allah mereka jauhi, bukan hanya yang haram-haram, makruh pun mereka jauhi. Mana yang terbaik dari 3 jenis ini? Sabiqum bil khairat. Sabiqum bil khairat. Nah, tanyalah pada diri kita masing-masing,
kita termasuk dalam kategori yang mana satu? Tak usah jawab, jawab dalam hati saja. Tapi jangan terlalu bangga bila dah sampai ke peringkat sabiqum bil khairat. Itu sebabnya pada sambungan ayat, apa dia sambungan ayat? Biiznillah, sabiqum bil khairat biiznillah. Mereka berlomba-lomba kepada kebaikan dengan izin Allah. Oleh sebab itu, salat 5 kali tidak pernah luput, ditambah rawatib, ditambah duha, ditambah tahajud witir. Kalau puasa bukan saja Ramadan, 6 Syawal juga, Arafah juga, Ashura juga, Senin Kamis juga. Jangan terlalu bangga. Sebab itu semua kamu lakukan dengan izin Allah. Biiznillah. Itu sebabnya ada perkataan biiznillah untuk sabiqum bil khairat. Jangan terlalu bangga. Betul tak bila bangga boleh menghancurkan amal saleh? Nah, Ustaz tertarik dengan tafsiran yang dibuat oleh salah seorang pensyarah dulu di Islamic University Madinah. Kata beliau, manusia pada asasnya dibagi dua. Manusia pada asasnya dibagi dua. Tolong ikuti. Jenis manusia pertama, al-muwahhidun. Al-muwahhidun. Jenis manusia kedua, al-musyrikun. Ustaz cenderung pada pendapat ini. Manusia pada garis besarnya terbagi dua saja. Al-muwahhidun. Apa makna al-muwahhidun? Orang yang benar-benar mentauhidkan Allah. Yang kedua, al-musyrikun, orang yang menyekutukan Allah. Lalu kata beliau, al-musyrikun kita tolak tepi. Apa sebab kita tolak tepi? Sebab confirm dah tempatnya neraka. Betul tak? Sama ada dia Muslim atau non-Muslim, sampai mati tak tobat dari dosa syirik, jangan harap akan masuk syurga. Betul tak? Betul tak syirik satu-satunya dosa yang Allah tak bersedia memaafkannya? Tolong ikuti ayat 48 dari surat An-Nisa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Jadi satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun, dosa apa? Syirik. Maksudnya tidak diampuni bila dah mati. Yang sebelum mati itu tidak tobat. Tapi andai kata saat ini pernah buat syirik dulu-dulunya, dalam keadaan segar bugar, sehat walafiat, lalu kita insaf, lalu tobat nasuha, Allah terima tak tobat kita walaupun dosa syirik? Ini pula berdasarkan ayat 63 dari ayat 53 dari surat Az-Zumar. Tolong ikuti. Qul ya ibadi Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Katakan, hai Muhammad, hai hamba-hambaku yang bergelumang maksiat, yang banyak buat dosa, la taqnatu min rahmatillah, janganlah kamu putus asa akan rahmat Allah. Lalu Allah beri sebabnya mengapa jangan fras terhadap rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, karena Allah bersedia memaafkan semua dosa. Ada tak kata semua dosa? Jami'a, termasuk tak bila semua itu dosa syirik? Yes. Jadi dosa syirik yang tidak diampuni bila mati dalam syirik, yang sebelumnya tak sempat tobat, yang itu tu tidak ada maaf. Adapun dosa selain syirik, ada tak kemungkinan dimaafkan oleh Allah? Dan ada juga kemungkinan Allah tidak maafkan. Terserah pada Allah. Jadi berbalik kepada tafsiran tadi, manusia pada asalnya terbagi dua sahaja, iaitu al-muwahhidun, mereka yang mengesahkan Allah, yang kedua al-musyrikun, yang menyekutukan Allah. Nah, hadirin dan hadirat, ini penting. Apa dia? Yang tiga golongan tadi yang dapat warisan Al-Quran itu adalah pembahagian dari al-muwahhidun. Boleh faham maksudnya? Manusia pada asalnya terbagi berapa tadi? Dua. Al-muwahhidun yang mengesahkan Allah, yang mentauhidkan Allah. Al-musyrikun yang menyekutukan Allah. Dia adalah orang-orang kafir, non-muslim. Termasuk tak muslim yang melakukan syirik? Ada tak muslim melakukan syirik? Kalau ahlu sunnah wal jamaah al-muwahhidun, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Betul tak itu talbiyah ahlu sunnah? Kami datang untuk haji dan umrah semata-mata memenuhi panggilan-Mu, ya Allah, tiada sekutu bagimu. Yang satu lagi, labbaika ya Husain, labbaika ya Ali. Kami datang memenuhi panggilan-Mu, wahai Husain, wahai Ali. Syirik tak? Nampak tak? Padahal menamakan diri Muslim. Al-Jumhuriyatul Iraniyah Al-Islamiyah, Republik Islam Iran. Hati-hati. Itu sebabnya kalau Malaysia mengambil sikap mengharamkan mazhab itu berlegar dan berkembang di Malaysia, tepat tak? Sangat tepat. Nah, al-muwahhidun inilah yang terbagi berapa tadi? Tiga. Dia orang Islam, mentauhidkan Allah, salat, puasa, zakat, haji, juga berzina, punya wanita simpanan, minum arak, berjudi. Cuma dosa yang dia tidak buat syirik saja. Apa sebab? Bila buat syirik jadi musyrikun. Boleh faham ya? Tauhidnya bagus, cuma dia ada buat beberapa perkara-perkara dosa dan dosa-dosa besar. Nah, muwahhidun macam ini dipanggil muwahhidun yang mana satu? Zalimun li nafsi. Kita kata masih baik lagi daripada orang yang buat syirik. Sebab mereka, ada tak kemungkinan Allah maafkan, buang kes di akhirat nanti, sebab dia dosa bukan syirik. Dengan tauhidnya, walaupun dengan dosa yang sekian banyak dia masuk neraka, betul tak menurut pahaman kita ahlu sunnah wal jamaah, di dalam neraka dia tidak kekal selama-lamanya? Betul tak? Karena tauhidnya ada. Cuma janganlah bercita-cita jadi golongan itu. Naik sedikit. Ini namanya hijrah. Ini namanya hijrah maknawiyah, hijrah sikap. Kita mesti naik
ke peringkat muqtasid. Cuma muqtasid ini terhadap suruhan yang wajib saja, sunat dia tak buat. Terhadap larangan yang haram saja, yang makruh masih buat. Dia masih lagi dalam kategori al-muwahhidun. Dan yang terbaik, sabiqum bil khairat biiznillah, orang yang berlomba-lomba pada jalan Allah. Selain dia muwahhidun, mentauhidkan Allah, terhadap suruhan Allah bukan saja yang wajib, yang sunat juga dia banyak buat. Terhadap larangan Allah bukan saja yang haram-haram, yang makruh, yang syubhat, dia juga tinggalkan. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, hijrah adalah dituntut. Bagus juga dalam masa 2-3 minit ini saya sebutkan tentang hijrah. Menurut bahasa hijrah, tarkul ula lithaniyah, meninggalkan yang pertama, pergi menuju kepada yang kedua. Cuma hijrah terbagi dua. Tolong ikuti, hijrah hissiyah, hijrah ma'nawiyah, hijrah physically, dan satu lagi hijrah sikap. Ada orang berhijrah dari Indonesia ke Malaysia. Hijrah apa itu? Physically. Ada orang hijrah dari Malaysia ke Perth, Australia. Dia pindah sana. Hijrah hissiyah. Ada orang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Hijrah hissiyah. Hijrah jenis ini tidak wajib, kecuali bila darurat. Berada di satu negara, salat tak boleh, naik haji tak boleh, tutup aurat tak boleh, itu mesti hijrah hissiyah. Pindah ke negeri lain yang selesa melakukan syariat. Kita dari Malaysia tak payah hijrah lah, sebab kita boleh lagi, alhamdulillah. Tapi terhadap hijrah maknawiyah, hijrah sikap, di antara hijrah sikap ni, dari pengotor kepada pembersih, daripada jahil kepada berilmu pengetahuan, termasuk tak ranking yang paling utama hijrah daripada syirik kepada tauhid? Betul tak? Termasuk tak di antara ranking utama berhijrah dari banyak buat bid'ah ketika beribadat kepada ikut sunnah Rasul? Itu termasuk semua hijrah-hijrah maknawiyah yang utama. Dan termasuk hijrah yang dituntut, yaitu hijrah daripada muqallid kepada muttabi'. Ustaz, benda apa pula ni lagi? Hadirin dan hadirat, muqallid diambil dari kata qalladah. Qalladah, tali untuk mengikat leher lembu, lalu diikat pada hidung, lalu ditarik. Ini pengikat ini namanya qalladah. Dari perkataan qalladah muncul istilah taklid, mengikut secara membuta tuli. Itu sebabnya dalam bahasa Melayu, kalau ada orang jenis itu, dia itu macam lembu yang dicucuk hidungnya. Betul tak? Betul tak lembu tak pernah tanya kepada penggembala, kau nak bawa aku ke mana ini? Tak. Ikut saja. Orangnya dipanggil muqallid. Orang taklid ini sifatnya orangnya muqallid. Satu lagi namanya ittiba. Ittiba mengikut, tapi tahu ada dalil, walaupun dia tidak hafal dalil itu. Orang ittiba ni muttabi'. Tolong ikuti, muqallid, muttabi'. Mana yang lebih tinggi di sisi Allah, muqallid atau muttabi'? Muttabi'. Itu sebabnya ayat tadi, tolong ikuti sekali lagi, ayat 17-18 Az-Zumar tadi. Fabashir ibad
allazina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar, fayattabi'una ahsana, lalu mereka ittiba mana yang terbaik. Betul tak? Yattabi'un, bukan wa yuqallidun, bukan taklid. Oleh sebab itu, andai kata keislaman kita selama ini Islam nenek moyang, Islam tradisi, perlu tak kita mengorak langkah untuk menjadi Muslim yang beragama berasaskan ilmu dan dalil? Betul tak? Walaupun satu hal yang agak mengecewakan yang kita selalu dengar, bila jemaah atau murid cuba tanya guru, tuan guru anjurkan itu apa dalilnya? Jangan tanya, awak Wahabi. Apa ini? Di mana ilmunya? Oleh sebab itu, kalau saya peribadi ada majlis ilmu, di antara objektif kita mengajar sepatutnya adalah untuk menaik taraf jemaah, audience, dari muqallidin kepada muttabi'in. Betul tak? Daripada ikut-ikutan, tapi kita tidak jadi orang yang tahu dalil. Ustaz tidak kata mesti hafal dalil, tak. Tahu dalil, dalilnya ada, lalu kita, sehingga kita beramal dengan penuh confident, yakin. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Mohon maaf jika ada kekurangan. Terima kasih kepada Ustaz yang minta mengisi pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.